Иглин районы Ләмәҙ ауылы биләмәһендә башҡорт бал ҡорттарын үрсетеү өсөн тоҡомсолоҡ үҙәге барлыҡҡа киләсәк. Был тирәгә башҡа төр нәҙекәй билдәрҙе индереү тыйыла. Был турала бөгөн Иглин районында үткән умартасылар йыйынында белдерелде. Ләмәҙ ауылы тирәһендә йүкә урмандары үҫә. Шуға ла төбәктә етештерелгән татлы ризыҡ иң сифатлыларҙан һынала. Иглин умартасылар берлеге төбәк йәмәғәт ойошмаһы ултырышта уҙған йыл йомғаҡтарын барланы һәм киләһе миҙгелгә бурыстар ҡуйҙы. Фекер алышыуға район хакимиәте башлығы вазифаһын башҡарыу вәкәләттәре йөкмәтелгән Гүзәл Насырова ла ҡушылды. Яңы етәксе залдағыларҙы тәбрикләп, үҙенең умартасы ҡыҙы булыуын йәшермәне һәм Иглиндә етештерелгән башҡорт балы данын тотош донъя кимәленә сығарыуға ҙур көс һалырға әҙер булыуын белдерҙе. Умартасылар яңы миҙгелдә тағы ла күберәк татлы ризыҡ етештереү теләге менән яна. Ултырышта француз эшҡыуарҙарының экспорт өсөн башҡорт балын етештереү йүнәлешендә инвестиция проекты мөмкинлектәре лә ҡаралды. Иглин умартасылары ике яғы өсөндә һөҙөмтәле хеҙмәттәшлеккә асыҡ булыуҙарын әйтеп үтте. Без рәхим алар белән бергә эшләргә уйларыбыз бар. Әгәр алар яҡшыға, менә бөттән булган үзебезнең сөйләшләр төгәл алып барсалар, безнең умартачылар алдамасалар, без алар белән хеҙмәттәшлек итәргә тырышабыз. Менә бигерәк тә фән өлкәсендә, яңалыҡлар өлкәсендә, яңа ачышлар өлкәсендә бергә эшләп, балны күберәк етештерә алсак, мөмкинселекләребез бар, алар белән хеҙмәттәшлек итәргә.